Liola, regia di Maurizio Scaparro, teatro stabile di Genova, 1990-1992, Ecuba, di Euripide, rivisitazione di Massimo Castri e Anna Proclemer, teatro di Roma, 1995, Macbeth, regia di Sandro Secqui, 1996, Acorus Line, regia di A. Datri e S., Catalano, Teatro dei Cocci, 2003, Romeo e Giulietta, a Cavano e Come, di Mimmo Strati, regia di Mimmo Strati, Teatro dei Servi di Roma, 2007, Chi nonna ferisce di nonna per iscesa hanno rubato Gio Santo Shakespeare a Borgo Cicerone o Il Regno, della Parola al Teatro India Shakespeare Grand Tour, 2016, con Franco Pini.